Bansalan Pride DJs. Bansalan Pride DJs. Bansalan Pride DJs. DJ RJ. Bansalan Pride Bansalan Pride DJs. Bigos mixed up walo. Yes, hello. Testing. Justin. Pride DJs. DJ RJ. Idol. Bansalan. Pride DJs. Bansalan Pride DJs. DJ Brad. Idol. Standing to ang buka, DJ Boy. You wanna make noise?
mixed up. Basta DJ Joy, guwapo. Panabo mixed up. Dancing with the beat. DJ Joy. Idol. DJ Yongski. Pride DJs. Pansalan Pride DJs. Pansalan Pride Pansalan Pansalan Pride DJs. Basta nindot na tugar, Pansalan Pride Digos mixed up. DJ RJ, Idol. Basta nindot na tugar, Pansalan Pride Walo. DJ RJ, Idol. DJ RJ. Pansalan Pride DJs. Pansalan Pride DJs. Pansalan Pride DJs. DJ RJ. Pansalan Pride DJs. Digos mixed up walo. Pansalan Pride DJs. DJ RJ, Idol. Pansalan
mixed up. Basta nindot ang tuka. DJ Joy. You wanna make noise, noise, DJ Domski. Panabo, mixed up. Basta DJ Joy. Guwapo. Panabo, mixed up. Yes, good morning everyone! Hello, Kadagiti, 36 mata. Yan, na yung sapaan. Yes. 36. O, adudan. Oo. Anong siya tibakot deta? Ano And, siya when ni may ba isang ikadet anong syuan na. Ken, kablawan tayo man, Auntie Marisa Turata Domanico. Hello ka naman, Kadagiti, ag birthday tatangal daw ni Luis Kurt Domanico, Elisea, Micaela Miranda, and 2. Bebe Zamara, Arkisha Mackenzie, Dulay Gaya. Ayan. Happy birthday kada kay amin. Bebe. Ayan. Yes, Talo all mo the ta. best. Siyempre, talo na di Bebe. Talo nga Bebe. Ayan. And hello to Sir Rizalido Pascual, kasama kin Tita Josie, Sir Philip Manibug, Sir Irineo. Ibasak latay dan orin yung Yes, Di mo amo lilap sa nakan Sir Ireneo si ka. Di naman pinagunyan ni Sir. Di naman kaya ti... Imbaga na kinya. Kasanumot ta di mo kano kay kayat ko na. Madina mo ngayon pagunyan ko, maturog ka. Yes, kablaw ko man pa niya Mami Christy Fuse. Happy birthday! Kasama pa niya Ninang Lorisa Binoy Aglia, Ma'am Ninang San Jose Domanico. Yes, and to Bash Christy Almoite, J Watching Kabsat, and to Auntie Zenny Domanico Torda. Hello ka naman iti TTK Bike Shop. Wow, Ayan. ganda. Ay, buwan na yan. TTK. TTK. Yeah. Butike. Yes. Uy, hindi tatak. Una na, tatak. Yes. Tatak. Kasama pa niya Ninang Mami Melda Agnir. Kentia Babes International, Team Tigers and Friends, Team Amihanan Boys. Yes, and also to Ninang Larissa Binoy Agliam, and of course to Tita Aurora Marcos Alejo Martinez. Ayan, enjoy watching Tita. And of course to Sis Paned Iya and to Ma'am Luz Biminda Perez Binluan and my kumadre Mary Ann San Andres. Yes. And hello to Ma'am Zenny Domanico Torda, kasama ni Tita Marisa Domanico. Ayan, hello. Happy Yes, watching. Ninong Arinoyo Bautista, hello. Yes, and ayan, kahit kung payagyaman kita our secret titas once again. Thank you so much. And of course to the one who gave Yes. gave Gave? my super gift. Thank you so much. Yes, wow, sana all. Sana all. Sana all. Kasi lang si ka, binibay andak hindi isuway. Yes. Charot. Oh, bestie ko Estel Moy Sir. hello. Oh, apay na dito sumilapit, tilikod ka. Oo. Ah? Nakikita niyo ba? Ang nakikita ko. Oo, nakikita. Pagkasikaw Oh, na ay, ang lisi naga. I-expose mo ba Wow. Abusta. Ada bike show ito. Ngangani ko luganan di. Ngangani ko luganan di kalman nga. Oh, no na ang kayo. Saan? Bakla. Baka maplat. Maplat si. Oh, ngamin. Sinakayak itay. Oh, Ay na, sinakayang oh, manon. napinadas ko mat apo ko Nagsapa ka Ay, mga ng mayak no, kuyag-yaga. lalaki kanti Oh, umuna namang tugaw. sinakayak natipid ko. lang. Wan. Oh, natabtab ka rin natabtab ka? nababay ti mo na Wala ta, natanggan no kwa. tumanggan na. Ang mulatan dyan hindi kita Di paborito. nga na may bait mo, bait lumugan nga muna. Nalulupoy ka no kwa. Ay, kasjay. Oy, madingarod ah. Yes. Shout out man ti team
Kahit Bartek ko naman lang yan. Kertab. Yes. Ketrab ko na. Bartek. Ketrab. Awan deto. Kritikab. Ating Sherry May Suarez, hello. Ninong Bamboo Tree. Ninang Jesusa Suarez, hello. Yes. Jesmar. And to Ate Josie Arisa Tabukbuk, enjoy watching atin to Sir Hobito Yes. and Ma'am Lydia Reduca Sales. Yan. Advance thank you. Yes. Ninang Josie. And of Yeah. course, to Ma'am Ronalisa Labicani. Ayan, enjoy watching, ma'am. And, Ayan. And hello to Beshi Christy Almoite and to Beshi Angelica. Hello. ay, nasapan Sir Irneo si ka na imbag nga bigat yun. Uy. Talaga nga may manardam. And this is Rachel Geteng. Enjoy watching. And of course, baby Angel Guillermo. Ayan. Yes, hello ading ko. Aha. Yes. Kasabay kiniya Tita Vicky Guillermo, Tito Delphine. Hello. And kablawan te pwede Ma'am Ruth Mangoba, Urduha, Tungpalan, Udaundok, and ni Ma'am Rogel Mila, Liktawa, Dukusin. O, Yes, oho, nabanog ka no, naglaban niya manang maymay ko na ni Well, Ninong schedule na Ireneo. nga. Schedule na, sir. Di ka lata, kwan. Yes. Sikag tagtaga rin. Oho. Nagtagtagari. Awatabol no kwan, sir. Nanggulgul. Ayan. Ni Sir Ireneo ka no nagbumba. Apo siya. Yes. Gusto Rizalito, Nagbuba, Sir hello. Irneo? Nagbumba, awang gripo. Ninong, Tinakas mo nagsubli, sir. awan tumawad nga danom na. Narigaw. Oh, katikag na. Katikag na. Ayan, kablawan tayo pa Sir Napi Morales. Kastameten kay ni Sir Ronald Rabara from Fremont, California. Also to Mami Victoria and Uncle Bobby Morales. And of course, Sir Florentino Dulaw and Ma'am Mary J. Benedito, Ma'am Rose Transpiracion, Uncle Marlito Manuel, Sir Will Manuel, and to Mami Juanita Manuel, and to Ma'am Yes. Emily Manuel. Aha, kasabi niya Ninong Bong Ramos and to Ma'am Zian Balcarce. Yes, Hello. kasabay kiniya Ma'am Carmela Balisacan Nicolas. Hello, watching from Makati City. City. Wow, layo ah. Ayan, itultuloy ta lang nga po, ti agi-share man yan kakabsat, tapos ti kasakit, adado ti agraragsak. And hello to Sir Mark Anthony Bartido. Yes. Awan. Asa na yung load? Damdamak awan available, madam damabiit ko na. Ayan. And hello to Sir Rizalito Pascual, Beshi Mark Anthony, Beshi Rainiel, Beshi John Lloyd. Ayan yun. Yes, kasabi nga na Ninang Vilma Pusag Maneha, Ninang Marlene Eli Maneha, kanya Daddy Corino Saragosa, hello. Siyempre, ringan tayo pa kita Team Spain. Yes, Ma'am Josephine Paned, hello. Oh. Oh, hindi ta Adaman tumaya. Angry Birds. Tumaya ba? Puna naman. Ana, Napalusutan pa na. Chung! with action Sino na. nag-angry bird? Ada Tingnan nakita? mo. With action Oo, na. daman na. Napindas ka sa ano, Justin? Reply. Puna na, nagaduda yun. With action. Nagaduda. With action. Chunggo. Oy, Charot. mga Sana- napindot lang na kayo, baka Sana- pasmado di iman. Napasmahan na lang si Yes. Kamot. Pasmado. Excited. Yes. Ninong Richard Pilar, hello. Yes, and to Beshi Teresita Ferrer, kastametan kay ni Rochelle Bala. And hello to Ma'am Nanette Rosario Marcelo. Shout out for watching from Saudi Arabia. Hello. Awan pa ni Sir Crimson Rantayo. Ninong Philip Manibog, hello. Justin, where is your uniform? Kuna na ni Wow. Sir. Awan te uniform na Sir, naiwawa pa lang. Ada pala Japan I'm Post. lost. Ano day, blue ngamin no kuan? Nga flag and other kuan. Magpumanulot ka man. No blue. Blue. Ay, kuryente! Dati no kwa, dati bayad ami kuryente apo. Nagatindok. At nagayam tayo, bill tayo manan sika. Diyos ko Lord, Dati ko batayan. check itay. Brother JR Amado Gaya, Talnaka. Napanan yung Bartek. Ayan mo, kung apo siya, pwede mo nang i-mention na ni kumamo JP agin niya manang Shinaya. Tinagbasa ayan yung tektab ko na. Ninang Maylin Castro eh. Yes, Sir Demetrio Andaya from Taguig City. Enjoy watching, Sir, and to Auntie Sylvia Turate Domanico. Oh. Kasabi niya bro, Jerry James Balwis. Okay. Alarog yan tayo nga rin tiya, gararagsak man yung itat Aha. kakabsat. Ken, ipagpakaamu tayo lang ta, basitan, agander time tayo tata. Yes. So, Perme. sapsapa tayo. Bawi-bawi kami later. And to Mami Victoria Morales, enjoy watching Mami. And to Sir Bong Ramos. Ay, adali Sir Bongon si ka. Yes. Oh, na dahil agag kape. Kape. Okay, tayo mo na po mangisagon kakabsat iti damo man nga sunata para kada tayo amin. Intayo man paagyaman babae man kada ti Christian song ngayon kami man isagot para kada tayo amin.
Alright, Gabsat. Hello also to Ninang Nemelda Agnier. And here's our Victory Band theme song. Yes, and I'll be watching to Ma'am Dorcita Ferrer. Yes, agraragsak tayo din. Card Hello. Fiesta, hello sir. Wow. Ma'am, Anna Flores sa Laguban Pascual. Enjoy watching ate ko. After Sita Ferrer, hello. Ring and ring na, tumunggal may sa, denggen buyain magikat katawa. Na isang sangayan, man nga programa, amang paisem, man tetiliwliwa. May sa banda, may sa pamilya, isuday tatin kami pangpangruna. Kabinuyugan, agkakasambit ang sunsunata, agpaay kada kayo amin ang sangapada. One family, one victory, if care pa na papagayan mi. One family, one victory, isuday tuwing diragsak mi. One family, one victory, isip sumbat arapaapin. One family, one victory, one victory, one family. Hello, Sir Noel Cadorna and Sir Roger Valenzuela. Yes, also to Sir Renton Abala. Kasama din kay ni Auntie Eric Shell Father from Hong Kong. Yes, Ninong John Moises, the Sir Piano Ding Ras, enjoy watching. Yes, and Kumadre Elsie Gaya. Sir Gerald Guillermo. Yes. And my Kumadre Janice Pascual. And also to Tita Larissa. Ring and ring na, tumunggal may sa, denggen buyain magikat katawa. Na isang sangayan, man na programa, amang paisip, mang betiliwa. May sa banda, may sa pamilya, isuday tatin kami pampanguna. Kabinuyugan, agkakasamit ang sunsunata, agpaay kada kayo
Mina sa kapada. One family, one victory. Deep care pa na papagayami. One family, one victory. Isuday to itiragsak mi. One family, one victory. Isudsumbat arabaat mi. One family, One family, one victory. one victory, One victory. one victory, One family. One family. One victory. Deep care pa ng papagayang ni. One family. One victory. Isuday tuwing itiragsak mi. One family. One victory. Isudsumbat arabaat mi. One family. one family, One victory. one victory, One victory. one victory, One family. Yes, hello to Besh Mark Ian Cruz. Also to Mars Denise Pasalo. Yes, hello, kumadre. And to Ma'am Paludipan Coloma Erica and to Amore Honey Colleen. Ninang Larissa Binoyag Liam, hello. Also to Ma'am Agnes Olinares Obilio Triomfante. Good morning, ma'am. And also to Ma'am Libet Kulamay Cherry. Wow. Yes, one family, one victory. Ako na niya. Besh Christie. Alright, ayan, tuloy tamanan. Dati manan, sumala tayo man, itatang bigbigaton. O, isagot ni Melvin, dati muna nga sunata kakabsat nga Yes. pagsalaan tayo man, tikaduan. Hello, Tita Melinda Turati Manuel. And also ma Perfecto. Sibuk pa'y di Jubilina. damdam, ngayon ka masirpan, kas kamalatay dalayak, kanangalsem kaniyak, kas aginaw biyak ko, mantakayari ka, nudikan mapurus, patay pagkumpala. Sipot pa'y di damdamu, ngayon ka masirpan, kas kamalatay dalayak, nanangalsem kaniyak, kas aginaw biyak ko, mantikay ariga, ludikan mapurus, patay pagtungpalang. Ananuwem tapintas mo, ngayong ingingutem unay, dimet umanay nga sanikwam, nudong teng ni patay, agayat kaitan, takasat sa diwang pay, yan tangay at tuyak, nga tarigagay. Piyasa ka naman na kita Team Parot. Yes! Hoy! Auntie Vicky Guillermo, hello auntie. Oh, isa ako doon kung kunayati drummer. Yes. Hello, Ma'am Princess Wilson and tumahi kumadre Jennifer Paned. Sipot pa'y di damdamo, ngain ka masirpat, kas kamalatay dalayap, nga nangalsem kaniyak, kas aginaw biyag ko, mantay kay arigak, nudikan mapurus, patay pagkumpala. Ananuhem tapintas mo, ngaing inginutem unay, himet umanay nga sanikwam, nudong teng ni patay, agayat kaitan, takasad sa diwang pay, yan tangay at tuyak, nagtarigagay. Ananuwep tapintas mo, ngayong ingingutem unay, dimet umanay nga sanikwam, nudong teng ni patay, agayat kaitan, takasad sa diwang pay, yan tangay at tuyak, nagtarigagay. Yan tangay at tuyak, nagtarigagay. Yes, and hello to Sir Ronald Barha. And happy birthday also to Bebe Lee and Kate Cruz. Happy birthday, baby girl. And hello to Team Kuwait.
sino kasasawan. Nakasamsam ilanagayat yung papatay na. Kanayon na nagragsakrik na kero pa na. Di na kaya ayayukin bakit na. Hello, Ma'am Mary Marquez. Labas manatawin pa nagtenan. Ilalaki kaslay sutay mauma. Aglalo nung malukoy kundi barkada na. At sa bundok sa bali, babae ang pagsagsagan na. At sipot-sipot ka, Sipot-sipot ka. nuwag babae ka. Nuwag babae ka. Di bakit mo, balpaling iwen na ka. Ag sipot-sipot, Ang sipot-sipot ka. manong normal. Manang durong-war ka. Di bakit mo, pagkasulutin na ka. Amangan no dito, ang mutpagdar, tarayang tumasukon na ka. Narigatin manong, baka day takupang etpuktin na. And thank you for the stars, Sis Rachel Geteng and Tuninang Larissa Binayag Liam. Enjoy watching also to Ma'am Mary and Apostle Aguinaldo. Yes, kasabi ni Sir Roger Valenzuela. And once again, welcome to VBLJ Ma'am Mary Marquez. Yes, and Wow. now to Ma'am Michelle A. Damaso. Happy watching. Titawin na nalablabesen niya 40. Itirik na na, agsublit ka ban, banwagan na. Agsapulin, babae, akalas-las pangan na. Sa bali apuntahin, itifong gunada. Nunang sasarak danitin, barkada na. At dalatang kay babae, titungtungan na. Katsawan ta, kay katwa ng awan na rapid na. Kapoy kanot lalaki, nga awan, ti chicks na. Hello, Ma'am Michelle Damaso. Magsipot-sipot ka, Ang sipot-sipot ka. huwag babae ka. Nuwag babae ka. Di bakit mo, palpaling iwen na ka. Agsipot-sipot ka, Ang sipot-sipot ka. manong normal. Manang durong-war ka. Di bakit mo, baka surutin na ka. Amangan no tempo, ang magpagtan, darayang tumasukon na ka. Narigatin manong, baka day tako kang ketbukten na. Agsipot-sipot ka, Agsipot-sipot ka. huwag babae ka. Nuwag babae ka. Di bakit mo, palpaling iwen na ka. Agsipot-sipot ka, Ang sipot-sipot ka. Melvin Noromwar. Manang durong-war ka. Di bakit mo, pagkasurutin na ka. Amangan no limpo, ang magpagdar, darayang tumasukon na ka. Narigatin manong, baka day tako kang ketbukten na. Amangan no limpo, ang magpagdar, darayang tumasukon na ka. Narigatin manong, baka day tako kang ketbukten na. Oh, ang sipot ka nga nung dito yung isupot ni Iga dong. Di naman na isupot na amin. Kanya kay amin, awan ti sakit na. Thank you so much. Awas si Sige. kapitan na Oh. dong. Salamat sa ika daw. Mami, thank you, Tiga Doa. Salamat sa Iga dong. Nabusog po ako. Yes, hello to Ma'am Ray listening to the Rosqueta. Para ka dagit ay ano na nagsabong tayo. Para ka dagiti bong musingar. Oo. Bong musingar, di Dagit ay sabong. bumus-busingar. Di sabong. Nasabong. Tay, apag ukrat. Hanga bumus-busingar nga agong. Nagsabong kenayat ayay pa'y tigasa. Nagsabong na iliw na tuong kenrigat. Awalain mauray kunga, ikaasin ka niya. No dilaing talang ang mamabuy-buya. Manipot pa idisikat ay pimanaw. Binibilang kutipet sa diinal daw. Sa ngapulog ket taluti, mabilang itimayo. Simbang ket kabiyak kusap kay nilipat mo. Another stars from Ninang Larissa. Alam, bigyan man mo siyak net na daigdig. Daigdigin ay ayat sa duha karkari. At sagsagit tay kay pusok mo, malaglagit ko dagidi. Daigdi ayan ayat sirup sa lamagi.
to Sir Noni Castaneda and Ma'am Maribeth Miguel Domingo Blancha. Enjoy watching, ma'am and sir. Sabi niya, Ma'am Marian Calma, Sir Ronald Borja. Yes. And to Ma'am Lucia Buenuan Azaraga. Bebe Catherine Joy Morelia. Enjoy po. Nagsabong kenayat kaya'y ba'y tigasan. Nagsabong dahil yung tuok ken riga. Awan laeng mauray kuma, ikaasim kaniya. Nudilaeng talang ama, mabuy-buyang. Sis Mary Ann Calma. Manipod pa si katay pimanaw. Binibilang putipet sa kininalaw. Sa nga bulog at taluiti, mabilang iti mayo. Simbang nagkagay pusak kay nabukat mo. Masikong. Ala, bigbigan man na siyang metla dahil dahil di inayayat na do agar kari. Agsangsangit tay kay pusok mo, malaglagit ko dagidi. Dahil di ayan-ayan sirok sa lamagin. Thank you so much for the stars. Agsangsangit tay kay pusok mo, malaglagit ko dagidi. Dahil di ayan-ayan sirok sa lamagin. Thank you, Sir Sunny Ramos Alcarion. And hello to Ma'am Risa Nunez. Teka naman magsabong ang mga pasikil. Sabong di Paria. Sabong parya. Sabong nga nabugwan. Tay di bye-bye. Hindi dyan putigaan. Yan rabi analin na Intanto adwa atas na darnaw. Ang kanta igit jay bye-bye. Iti nalaos na gagar ko. Nudumte kastoy at tiyempo. At tugaw tanto dito'y takyak ko. Jay bye-bye ket magmatamto. AJD. Sadya'y aniyak aragsa. Sadya'y awang dirigan. Sadya'y makalilingay. Jay bye-bye ket nadina. And you're watching also to Tita Mitala Siste Alindayo. Thank you so much, Tita. And also to Ma'am Ella Irene Quintero. Sumala tayo ng tawag absent. Oh, imbag pa ni sayang naraman na tiga do di kalmahan. Oh. Iti dala sa dagar ko. Tinalaos nga ayat-ayat ta. Tanggayan tanto akas gitara. Jay awe, jay gadong bumaba. Sadya'y ariyan aragsa. Sadya'y awan tirigan. Sadya'y makalilingay. Jay bye-bye ket nalina. Sadya'y ariyan aragsa. Sadya'y awan tirigan. Sadya'y makalilingay. Jay bye-bye ket nalina. Thank you, Besh Aldi Felipe for the stars. Also to Ate Josie Arias at the Bukbuk. Yes. Yes, and you're watching the Sir Wilfred. Yes, hello to Ninang Maylin Castro. Hello, Mami. And to my partner, my Agdir. Ipalunip ka man mano, ipalunip mo man, tanaisem mamata. Pagparangin man, kalit mo kay napapala,
makaabo kay Rikna, ibadak kabalasa. Thank you again, Ate Josie. Kay tabukder mo, maniyan na ng tae. Nagtae kan manong, makapabangar baruko. Arapaap na kating, siya sino man asabong, may kaput talugadi. Nagwapo kan Melvin, nagwapo kan Melvin, pumalunit ka man. Ay, amo. Pumahigid. Umisip ka man, di mo kag ipaida. Nagwapo kan Melvin, ngunit man ka man. Amok-amokon. Italia mo man, danaa mong arupa. Hello to Beshi, Jonalyn Antonio Castro, Yahoo! Thank you again for the stars coming from Ate Josie Arise, Wow, Tabungko. thank you so much. Ma'am Aurora ko, hello. Yes, and to Sir Doming Combis and to Sir Crimson Laya Ram tayo. Aha. Amok ka din, no di ka makita. No di ka makita, mas na ay tirik na. Alalay mo deti, nunod ko ken kura. No adda imnas, narita ka sa sarita. Kaagpapata, napudaw ang ipet mo. Pangalalino, at kiba-kiba ang puso. Mariribukan ba'y unay tinakem ko. Nawin kung ano ang malanggaw titingnay mo. Nagwapo ka Melvin, nagatlugit ka pa. Nagatlugit! Hoy! Umisem ka man, di mo ka't ipaida. Nagwapo ka Melvin, Italia mo man, tabaribar ang arupa. Maya ka mo siga. Nagwapo ka Melvin, umisem ka man, di mo ka't ipaida. Nagpintas kan Justin, nagalugig ka pa. Italia mo man, tanao daw arupa. Baliktad man. Plastic. Sir Crimson, hello! Yes! And to mo peli already, adatan. Barlado ng present ni Sir Crimson itayo, Talaga, kini Bench Justin, Maylin. Apay ko Megaton. na, ti pakal nakakita tay. Antay ko na, ti mo Agbuyag busing. Oh, tatanambok mo lang ang plastic ni Justinon. Oy, dinayaw ka lang, Nagwapo kan Manong. napudaw ka no tarupa. Oy, Tama na rin pag na po daw. Napudaw. Nagisip Reko. namin, ah. Kirkiraan nagsa. O, kita man. Kahit na nga sawon talaga nung ipon mo ko'y muraw ko. O, partes tarupam deta. Oh, Paul na talugit. yes. Napintas na ganagan sa road. Isa wala kayong nga napigsat fertilizer na din. Alang ang mga sekte, ganagan nyo. Yes. Oh, yan, kakabsat. Ite ka rin ipakailan Oh. ti request da. Para ka Gaganagan din tayo tayo. ti Melvin. Gabuta din tayo na ni Mami. Dinayo ka ka? Oo. Tamok na Isagutak man ti may isang sonata. Temok na dinayo ka kanya agat lugit. Inulit ni Sir Crimson. Yes, Ma'am Sino? Lib, Ma'am. lib, lib. Liblib. Lovely DJ Lumboy, hello, Ma'am. Oh, sige. Tirahin mo. Sige. Yes, hello, love. Hello, Sonata. love. Muna nga request. Request ni... nalipatan ko. Makabukat Nalipatan. ka. Para di nag-request. Yes, Sagsaut ko mga kada kayo. Amin ang nangruan man gini. Ninang Maylin, thank you so much. Hello, love. Kailiw na kadi metlae. Hello, love. Malaglagip na kati agnanayo. No siyak iti ko na kanayon ka nga datoy kaungga taamong met nga agmay may saka dito'y puso
sikatiliw-liwag la sikatirak-ragsa sikatrasun kung agya sikat tuntuntunin to'y pusok amuem ngarut nga sikalat patpatke ingganat tungpal tanim naragsak to'y lubong ko nung makita ka nung makita ka na isim na rupa laglagipin nga sikati kapapatgan tiag na nayon da kato'y kaunggan Ma'am Crystal White, hello. Love, sikatiliw-liwag Love, sikatirak-ragsa sikatrasun kung agya sikat tuntuntunin to'y puso amuem ngarut nga sikalat patpatke ingganat tungpal tanim naragsak to'y lubong ko nung makita ka nung makita ta na isip na rupang laglagipin nga sikati kapapatgan tiag na nayon at dapat tuwi kaunggan laglagipin nga sikati kapapatgan tiag na nayon at dapat tuwi kaunggan tiag na nayon at dapat tuwi kaunggan tiag na nayon at dakatoy kaunggan. Hello to Ma'am Cecilio Macmillan, Ma'am Aurora ko kasabi niya ninang Jose Riz sa Tabukbok. Enjoy watching Bets Rizalito Pascual, Mami Melda Agnier, hello. And hello also to Mama Aurora ko. Thank you so much for watching, Ma. And of course, to my ipag, Madonna Buyat. Hello sa inyo lahat dyan sa Maglawi. Ay, sa utuman nito yung request ni Ma'am Michelle Damaso at dakan sa baling nga puso. Basta nindot na tugar, pansalan, pride, walo. Hello to Ninong Richard Pilar. And thank you so much for the stars coming from Kumadre Mylene Castro. Ayan. Thank you tartaraking balong kumelbin ko na Yes, si Ka. you're always welcome, Mommy. And of course, si Sharon Biernes. Enjoy watching, sis. Yes, hello, Mana. Isagsaot ko, may kini da kayo amin labas na. And enjoy watching also to Ma'am Odette and to Sir Amante Ansagay. Nasudi nga ayat in paay kuken ka in supapak mo pamasakit laeng tuirik na inayat ka tinalablabes gemsikan biag putay nang ibales di mo pinanunot pusok may dadanis
Inayat ka tinapudno, napintas nga lalailo, ngem awan kamit biyag ko, adakan sa baling nga puso, nasakit tiin palakam mo, ano sak isutigasat ko, dimtu pulos, mauray nga, sa bulen kanton, nagsaeng nagsakit, iinaramid mo, ginundawayang kinalungkoy, daytoy puso, intalik ko ti amin ko, ken panagayat ko, sinayang mo, panagtalik ko o biyak ko. Yes, ito yung masunod natin sa sahod ko ang bigin niya. Manang Sinayang AJD. Hello, also to Tita Cecilia Dumawal Martinez and to Benchmark Raven Abadilla Bumanglag. Nasudi nga ayat, paay kukin ka, insupapak mo, pamasakit laeng tirik na, inayat ka tinalablabes, ngemsikan biyag kutay nagibalas, di mo pinanunot, pusok may dadanis. Inayat ka tinapudno, napintas nga lalailo, ngemawan kamit biyag ko, adakan sa baling nga puso, nasakitiin palakam mo, ano sak isutigasat ko, dimtu pulos, mauray nga, sa bulen kanton, nagsaeng nagsakit, di inaramid mo, ginundawayang kinalupoy, daytoy puso, intalik ko ti amin ko, ken panagayat ko, sinayang mo, panagtalik ko o biyak ko, nagsaeng nagsakit, di inaramid mo, ginundawayang kinalupoy, daytoy puso, intalik ko ti amin ko, ken panagayat ko, sinayang mo, panagtalik ko o biyak ko, sinayang mo, panagtalik ko o biyak ko, sinayang mo, panagtalik ko o ayat ko. Yes, thank you so much. And hello also to Uncle Nelson Manuel, kasama din kini kumpad John Carlo. Yan, sagot mo ba ito sumaron ng sunata para kang G nag-request? And of course, para sa lahat ng aming BFF. Yes. And sagot naman pa para kini atin, Kuya, dating ang sunata. Yes, and hello to Ninong Bumbo Tree, hello. Yes, Kuya Bamboo Tree and to Ate Jesus Suarez. Sagot may kada kayo nating sonata. And to Besh Claire Domingo Dumlao. Naanos na simpe apagayan, adu apanubong di na pinaypayan, adu abana intanang kaluaan, best friend forever, they that kayari ka. Radiel, hello. Iti alda saan nga mapupunta, imasidek kat abay ko nga maysa, balikas nga
panagpagatan, mapankan sa balingadaga. Siya sinupay kita, di ka mangap. Siya sinupay ta, di panibagaak. Itinarway, ado nga problema. Awan ka badang kun itirigan-rigan. Best friend forever, kaano ka ang makita. Mamis ko, tiadua kan katawa. Best friend forever, forever and ever. Sa paita, di ka magliplipan. Para bigyan ni Beshi Crisalito Pascual. Naanos na singbe nga pagayam adung apan nubong di na binaybayan adung abana intanang kanuan best friend forever they got kaya rin ka. Iti aldaw, saan nga mapupuutan? Imasidek kat abay ko nga agmay-maysa. Balikas nga panagpagatan, mapankan sa balingadaga. Siya sinupay ita, di ka mangap. Siya sinupay ta, di pangibagaan. Itinarway, ado nga problema. Awan ka badang kun itirigan-rigan. Best friend forever, kaano ka ang makitan. Mamis ko, tiado nga katawang. Best friend forever, forever and ever. Sa paita, di ka magliplipan. Best friend forever, kaano ka ang makitan. Mamis ko, tiado nga katawang. Best friend forever, forever and ever. Sa paita, di ka magliplipan. Sa paita, di ka magliplipan. Sa paita, di ka magliplipan. Best friend. Yes, para bigyan ni Besh Christy Almoy, taken kasama ng Best Yes. Jonalyn and to Best Perfected Jabalin kay Gal. Ayan, dati pa ba sa baling nga request? Manipod ka ni Best Rangel Mapugay, kano? Sige, manipod ka ni Besh Balot. Short piyak. Para king ka na to yan, Best. And to Kumadre, ayan, Kumadre Mylene, thank you so much. Sabay kumabiyang kuta indengam ununoy tuy agaya keka sunata na higamer iti aya anak tao kaunggan tuy puso langit titik kaya rigang ken ka
Napateka, tuy puso kinarik na Diyak kaya ang mapukaw ka din na Si kalae, di inay ayat ko Idi ita, kendi ang nanayo Si kabiyag ko Makahiga po Nuapay na nagsamtilubong ko Si kalae Di inay ayat ko Si kalae Usal na ko'y biyag ko Napatek ka Dito'y puso When sikat inay ayat ko Hello to Bebe Jen Ildefonso and to Ma'am Grace Grace. Langit iti kaya riga ken ka When sika di inarara pa ako Napatek ka tuy puso kenarik na Yak kaya ang mapukaw ka Den lang si kalae Di inay ayat ko Idi ita Kendi ang nalayo Si kabiyag ko Makaiga po Nuapay na nagsamtilubong ko Si kalae Di inay ayat ko Si kalae Basal na ko'y biyag ko Napatek ka Dito'y puso When sikat inay ayat ko Napatek ka Dito'y puso When sikat inay ayat ko When sikat inay ayat ko Yes, thank you so much. Best Rainiel Mapugay and to all our viewers. Basta ang hindot ang tuka. DJ Joy. Ayan, ipay kumambat dati nga sonata. Isagsagot kini ate. Sinayang. Kasabay kini Ma'am Mylene Castro. Yes, sagot tayo pa para kay ni Sir Philip Panibungan to ate and kuya. Langit mo diyang malipa Nag-iba ay tirang sa kauna Di aya ikalibeng Kung wirik na When siga di damo ngayon Gana mauyos tuibiyang Nagbalikan ang pasen kaniya Uray awan kan kasman Marikirik na Tibara arakok mo kaniya Narika
thank you so much, Damo Ayat. And hello to Ma'am Rosel Azor. Kasamatan kay ni Sir Alex Tabukbok. Ayan, greetings coming from Sir Philip Balibog. And of course, to BBLJ. And here's another requested song coming from Ma'am Odette and to Sir Amante Ansagay. Stand by Sir Philip for your request. Sana'y dinggin mo ang awit ko. Ito, awit ng nagmamahal sa'yo. Awit na may pag-ibig mula sa aking puso. Ang awit kong ito'y para sa'yo. Langit ang bawat saglit sa piling mo. Ligaya kang tunay sa puso ko. Di ko makakayanan mawalay ka sa akin. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Ikaw ang tangi kong iniibig. Ikaw ang aking mahal, magpakailanman. Dito sa aking puso, wala nang papalit sa isang katulad mo. Kahit na magpakailan pa man, ikaw ang iibigin ko. Hello, Kalador Gabuan. Ikaw lamang ang siyang lahat para sa'kin. Ikaw lamang ang siyang mamahalin. Ikaw lang ang siyang tanging nagbibigay sigla. Ang buhay ko ngayon'y may halaga. Ikaw ang tangi kong iniibig. Ikaw ang aking mahal, magpakailanman. Dito sa aking puso, wala nang papalit sa isang katulad mo. Kahit na magpakailan pa man, ikaw ang ibigin ko. Hello sa Tulinang Meldag Near, Babes International, and to Comadre Janice Pasqua. Also to Mark Anthony Dulaw Gaya. Ikaw ang tangi kong iniibig. Ikaw ang aking mahal, magpakailanman. Dito sa aking puso, wala nang papalit sa isang katulad mo. Kahit na may asawa ka na. ay, ikaw ang ibig. Sir Crimson. Ikaw ang tangi kong iniibig. Ikaw ang aking mahal, magpakailanman. Dito sa aking puso, wala nang papalit sa isang katulad mo. Kahit na may asawa ka na. Sigurado ka. Ikaw ang ibigin ko. Mali yan, mali. Oo. Solicit
Lisog ka, Sir Crimson. Seryoso, seryoso. Seryoso, Sir Crimson. Madi. Mali. Okay, tayo pati sagot natin request manibig kini Sir Philip Manibog. Kaya nisagsagot tayo parang tayo anak na kat paborito na kadating nga sunata. Kahit to maging uban na ang buhok ko. Yes. Sagsagot pa kini Beshi Cristel Moite. Yes! And to Mabaakan Besh sa- and Ram nga I'm sure na pa nagitulod itata. Yeah. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hanggang natiyakapin. Hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Hello to 101 Eyes. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang ating pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Sagsawad ko mambay para kay Mami Victoria Morales, also to Uncle Bobby Morales, and of course to Ate and Kuya. Also to Tita Josie Arrise. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang ating pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko. Oh, and hello to Brother Ponti Drummer. Maboring sa. And to Brother Alex Gaya. Yes, hello. Aha, gagabsat. Kahit naman na pong ipagpakaam mo, kadagiti nakatutok ko no, solid viewers ti Victory Band Live Jam. At dan apo dagiti dagdumang atiwen tayo iti para anniversary. Dagi duma kakabsat ket napagdesisyonan mi nga i-cash me tapnon ti kasakat no adayuman. Alalis to nga makadanon. Yes. At Sure, tupay Gika? nayon na detoy at tilikudan tayo. Wen, at Yes. adun tupay. Ingka sakayan, ingka man sakayan siya. O, JP Ay, si ka. pamusak sakayan Madi, to. nalupoy no ko. Madi ka no, babae ko na ni detoy. Wan. Ay, ate Ay, Adril, guri ka. Nag-high blood ka talaga, brother. Ayan, pakita tayo man team. Oh. Ati Ipakita Iwan tayo para bakit to no, view na? anniversary tayo. Tapos ti kastagat, adaduda nga kasta. Ay, Cristel Moite. No, si kantot mga ate. Charot, nagadayon si ka. No, nagadayon to. Wan, takam tulat tamang usaran. Nakapamang sa charot. Wan na ipadalamin to may saligay na. Dumanon to Gila Union. Gas-gas ay Wan. konton. So nga Platon. nakamlatan. Alagaan mi pay. Oh. Alagaan mi pa ilang. Wow. Apo natangkan dito tugaw na si O, tinagpili ti kulay na ni manager. Yes. Yes, kinaaduna ni manager latan. Pili dakin ni Brother Amado Gaya. Sana all. Ayan. So, tutok-tutok lang guys. Kaya kaduain da kam to no. Hintayo pa nag Pwede ka man anniversary. kita man taplastar na nga. Mark Anthony, ure lang ag puso-puso di mo tani Antonin si ka. Oh, matatanaga na. Baka ni Beshi Cristel mo yung tema nang. Ay, Kanay na iso muna. Alisto ko na. So nga dapat isaganaan nyo tinapintas nga signal tayo to no anniversary tayo kakabsat. Kaya dapat ka fully loaded ti cellphone. Yes. Okay, ayan. More prizes. Tuno sumarsaro nung aldaw. Ayan, sa bali pa yung request, ipaay ni Melvs. Yes, may sangal daw.
Anong data? Secret. May sagot. May isang aldaw Yes, talaga. Wonjay. Isang aldaw. Oh, bagay ka ni Susha. Yes, bagi tay amin. Sometimes I lay under the moon and I thank God I'm really. Then I pray, don't take me soon, 'cause I am here for no reason. Sometimes in my dreams I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it will all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't want to fight no more. There'll be no more war, and our children will play. One day, one day, one day, one day, one day, one day. It's not about win or lose, 'cause we all lose when we freedom the souls of the innocent. Grudge, payment, keep on moving till the waters are raging. In this maze, we can lose your way. Your way, it might drive you crazy, but don't let it face you. No way, no way. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There will no more war, and our children will play. One day, one day, one day, one day, one day, one day, one day when the trains, people to say, stop with the violence, stop with the hate. One day we'll be free and proud to be under the same sun, seas of the freedom that we are. Why One day, one day, one day. One day, One day, one day, Good you. one day, one day, one day. All my life I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more wars, and our children will play. One day, One day, one day, one day. one day, yeah. One day, One day, one day. one day. Yes, ayan. Kinado request. Di tayo makapili. Di kinahado na. Ayan. Aha. Basta nindot na tuga, parisalan, right. And hello also to J.R. Amado Gaya, kasama dan Sir Conrado Talaro, watching from Vancouver, Canada. Hello sir, enjoy watching. And to Ma'am Laika Balinong and Ma'am Shirley Pagirigan. And to Ma'am Jan Ildefonso, Sir Jun Agustin, enjoy watching sir. Oh, maulaw ni Melvin, di na mo tisagot nan. Oh, dada. Adala magmimitingan. Gori ka, hello to all our 106 ga mata-mata and to Raylis Lindrio Rasqueta. Kasama tayo ka ni Ma'am Rosel Azor. Kablawak pa ni kumadrek Lizel Ann Vigilia Morales. Madabat Buya na, and of course, may kumpad Lucky Dave.
MJ watching also to Tita Nora Madrid and to Auntie Delia and Uncle Remy Ruiz. Sir J.R. Pido, hello, hello also. Salan, Pride, DJ. And hello to Ma'am Jolly Talosa and to Sir Ronald Barha. Sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Upang ikaw ay ibigin ko ng lubos, sasambahin lagi dahil mahal kita. Lahat ng bagay ay aking makakamtan. At dahil mahal kita, handa kong magparaya. Kahit katumbas nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling ibig pa. Yes? Hello, Ma'am Mary Rose and to Ma'am Johnny Talosa. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Upang ikaw ay ibigin ko ng lubos. Yeah! Sasambahin lagi dahil mahal kita. Lahat ng bagay ay aking makakamtan. At dahil mahal kita, handa kong magparaya. Kahit katumbas nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling ibig pa. At dahil mahal kita, handa kong magparaya. Kahit katumbas nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling ibig pa. At dahil mahal kita, handa kong magparaya. Kahit katumbas. Watching from Riyadh, Saudi, Ma'am Delia Kitevis, and you're watching, ma'am. Yes! And Woo! to Sushine. Come on, everybody! Isip mo'y unti-unting nawawalat, nalilito. Ang tulad mo'y parang usok, unti-unting maglalaho. Tanging hiling ko lang sa'yo, come on, nakaraan ay tanggapin. At ang ngayon ay harapin. Ang bukas mo'y darating pa. Kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa aking kaibigan na sa'yo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang buhay mong nalulumban. Woo! Come on!
buksan ang damdamin pagkat ito'y may hangganan mula sa aking kaibigan na sa'yo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Dinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulumbay. Hello, Malia Jane Galviso. Also to Ma'am Rosel Asor. And to Comadre Zenny Jose Bastilio, enjoy watching. And to Mami Elsa Morales, Badua. Okay, sa bali pa nga request isagot man ni Melvin Diaz. Yes. Aha, just. Ay, sa Ilocano. Yes, request man ni Magkini Besh Amore, Honey Colleen. Oh, di ka nga may lagi kare-kare. Nagbalin to nga kare-kare. Naimas. Naimas na kare-kare. Merong Wow. kare-kare dito. Ay, hanggang kare-kare din ah. Mek-mek. Sinsin ang kare-kare. And hello to Ate Panetia. Itatandaan supapakak nagkurkurangan sabay kumanta mapunas gurang kaniyan ang sulagkin ka naunday at awin nga nagpukawa di tatin na itang tandaan supapakak nagkurkurang kumanta mapunas guram kaniya ang adakil basulagkin ka naunday at awin nga nagpukawa di ka rin kita jak na tungpal ida ano gutit nayaw awan day tuirik na isu nga saan nga sikat nang punot kawakin ka ngempat jenak kumang nga ay ayatin ka ita tawan kang dito'y den na namnamaem nga si kantulata gatong palbiag. Ang mga dakil nagpasulagin ka naunday at awin nga nagpukawa kita
puti nayaw awa day tuirik na isu nga saan nga sika nang punot kawa kanta ngempat jenak kuma ayatin ka ngempat jenak kuma Yan, sa mga mga request sa ni Justin, kas request ni Best Rizalito Pascual. MJ watching to Sir Leo Bautista. And thank you for the stars in Larissa Biniyag Liam. Kinunang kaniyang idi nga umadayo ka ngem sublian nakto day tati karimbiyak ko pusok ng namnama kay inuhur aldaw ang naglabas kanayon ka asigsig kaan tawag mo ken sura awan ma di nang mauray titunggal dalik na nuy nag-agmay-may sa awan ti marik na no dila sa imtoy kaungga lipaten kan ko na ngem di ka baelan day to'y puso daging gaita ay ayatin kalata tawin nga naglabas diyan ang nagkalipas ako'y nga minandi ka malipatan din nanorasika di ata to'y kaungkang lupay nuikol pumisukat mo di sa bali sa itniayang ayat ni kaman inwaksi di ka malipatan anyan na nagsakit iti mapanekneka nga addan sa bali di kain suka sa emken panusan di kain suba napudno nga aya usok laing tinasuga apkes ken senaa iptura kalak abe ti panusan apay nga pinandi ka malipatan di nora-norasika di ata to'y kaungkang upay nung ikol bumisukat mo di sa bali sa
mani pa nga request mani pud kini Sir Richard Pilar. Hello, Beshi Jeremiah and Pacunana. And this is Perfect Juggling Kaigal. Also to Ma'am Nema Domingo. Dito'y adda kay dita. Ada yung unay nagbaetan ta. Diyan mo no kasanuka na sumipnge malagit na ngata. Lubungkod mo tay siksika. Buy-buyain kadere-terato ta adwa. Di mo kadila ngamarik na tay di bara ayat ko ken ka. Tapno sika kay di unay maila. Alaem sursurat ko dain ka basa. Nemno di mapne tarik na agdayal ka katumawag ka. Ur-uraye tatawag mo biyang ko. Tapno maikatan kay ta iliw mo. Bayam ngayak kas ko iti I love you. Sikala malang lagi ko. Hello to Bebe Mary Joy Gaya, enjoy watching pa. And to Best Christy Almoite. Kasama din kay Ma'am Marcia na likudan. Adda bitoy adda ka dita. At yung unay nagbaetan ta. Diyan mo no kasanuka na sumipnget malagit na ngata. Bukod mo kay siksika. Buyain kadere-trato ta adwa. Di mo kadila amarik na day di bara ayat kugin ka. Tapno sika day di unay maila. Alaem sursurat kong dain ka basa. Ngemno di makne tarik na agdayal ka tatumawag ka. Ur-uraye tatawag mo biyang ko. Tapnon maikatan data iliw mo. Bayam ngayak kas ko iti I love you. Sikala malang lagi ko. Ur-uraye tatawag mo biyang ko. Tapnon maikatan data iliw mo. Bayam ngayak kas ko iti I love you. Sikala malang lagi ko. Sikala malang lagi ko. Sikala malang lagi ko. Enjoy watching to Sir Elias Lando Domingo Sr.
And to Marisa Nunez. Yes, sagot ko man yung request ni Sir Elis Rando Sr. Aha. Happy watching Sir PJ Ranche. Yes, Ninong. And hello to Sir Mario Tungpalan. Ay, sagsawat ko ang paigatayo amin tasulkiano nga Agbuya. Yes, hello, Best Mark Anthony Domlao. Enjoy watching. Adakon biyag ko, di mo ipasabat na sakit nga'y kikita. Di na talikodan, punasem day kadwadwa, agpalawag akman. Hello, Sir Florante Palpal. Di kinapudno na tunggal kasangay mo, siyak tay di makaidna. Ambok nga'y ti gusto'y daak sibay mo, na aglalailukin ka. Adut nagkurang tauray laeng nusurat, di kan masubalitan. Ngem di na kaya't nga sawin, nga awan kan dito'y nakim, kurang aklat panawin. Hello, Ma'am Marie Kaylor. Isud pagkunaan, nga di ka na'y ayate, ngay tumetilag-lagitim, di ka kuman sinubliana. Diya kuman nagpagpagitan, dadyak kaya ngain ka masaktan. Hello, Mama Sushines, Valencia. And to Sir Jumar, aganon, Delim. Nalate ni Sir Jumar sika. Imbag ka nga nagbusingar. Adut nagkurang tauray laeng nusurat, di kan masubalitan. Ngem di na kaya't nga sawin, nga awan kan dito'y nakim, kurang aklat panawin. Ito'y sud pagkunaan, nga di ka na'y ayate, day tumetilag-lagipim, di ka kuman sinubliana. Diya kuman nagpagpagitan, nadyak kaya ngayon ka masaktan. Diya kuman nagpagpagitan, nadyak kaya ngayon ka masaktan. Yes, thank you so much. Aha. Nabali ba yung sonata? Best friend. Ikaw. Sagsagot naman para kay Ma'am Mary Ana Apostol Aguinaldo.
pagpatang ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pinti ng puso ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Simula ng mata ko na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko ikaw. Humihinto sa bawat oras na ako, ang pag-ikot ng mundo. Ngunit tinangko sa aking puso pagkat nasagot na ang tanong kung nag-aalala noon, kung may nagmamahal sa akin ng tunay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligayang pag-ibig ko ikaw. At hindi pa ko umibig ng ganito ang nasa isip, makasama ka habang buhay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligayang pag-ibig ko ikaw. Puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko ikaw. Pag-ibig ko'y ikaw. Yes, and enjoy watching to my Auntie Lovely in Saludes. And to Ma'am Rose Duque at Transfiguration. Hello, hello, Ma'am. And to Sir Florante Palpal. Ayan, so bali pa yung request manipod kini JP. Ay, di JP. Ayan. And standby natin request mo, Ma'am Corazon Castillo, count on you. Kung na request naman, standby, Ma'am. And to Sir Sabado June. Hello once again, sir. Welcome to Victory Band. If you could see me now, the one who said she'd rather be wrong, the one who said she'd rather be alone. If you could only see me now, if I could hold you now,
just for a moment, if I could really make you mine. Just for a while, turn back the hands of time. If I could only hold you now, I'll be too long in the way, too long in the rain, taking any comfort that I can. Looking back and longing for the freedom of my chain, and lying in your loving arms again. If you could hear me now, singing somewhere through the lonely night, dreaming of the arms that help me die. If you could only hear me now, I'll be too long in the wait, too long in the rain, taking any comfort that I can. Looking back and longing for the freedom of my chain, and lying in your loving arms again. I've been too long in the way, too long in the rain, taking any comfort that I can. Looking back and longing for the freedom of my chain, and lying in your loving arms again. I've been too long in the way, too long in the rain, taking any comfort that I can. Looking back and longing for the freedom of my chain, and lying in your loving arms again. I can almost feel your loving arms again. Sa bali nga request man ni lang kini Ma'am Grace Ninang Through the Years. I can't remember when you weren't there, when I didn't care for anyone but you. I swear you've been through everything there is. Can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can do. Through the years, you've never let me down. You turned my life around. The sweetest days I found with you. Through the years, I've never been afraid. I've loved the life we've made, and I'm so glad I've stayed right here with you through the years. I can't remember what I used to do, who I trusted, who I listened to before. I swear you taught me everything I know. Can't imagine leading someone so, but through the years you seem to me I need you more and more. Through the years, through all the good and bad, I know how
okay. I'll stay with you through dying. Hello, Ma'am Mari Carcarpis. Enjoy watching. And to Auntie Reggie Panen. Through the years, when everything went wrong, together we were strong. I know I had belong with you. Through the years, I've never had doubt. We'd always work things out, learn what life's about by loving you through the years. Enjoy watching also to Ma'am Daisa Lagpawa Companian Agustin and to Ma'am Pauline Fuentes Rasqueta. Also to Ma'am Ruiz Jimenez Carmelita and to Mariate. Hello to my kumpad Giancarlo. So bali pa yung request, count on you. Yes, hello Ma'am Mardel Pagawa and to Best Yes. Gina Sarmiento, Tariga. Thank you so much. Oh, thank you ka na ni Ma'am Corazon Castillo. Yes, you're welcome, ma'am. Yes, ayan, isagot ko kami dati request ni Sir June Sabado. Yan, I've been away too long. Kaya kasama tayo sa sagot tayo para kini Sir Philip Manibog and to Kuya Bamboo Tree and Ate Jesusa Suarez. And para ka tayo nakatutok pa itatanga gundaway. How can I say to you I love somebody new? You were so good to me always. And when I see your eyes, I can't go on with life. It breaks your heart, but I just can't hide it. Oh no, I've been away too long. Now I just can't go on. I've been away too. I've been away too long. Now I can't be so strong. I've been away too long. And hello to May and Nard. Maynard, Sir Maynard. Don't look that way to me. It hurts you so, I see. But I just can't go on with life. I gave you all I had, so there is nothing left. I may be wrong, but I better go now. Oh no.
be so strong. I've been away too long, la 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 la. I've been away too long. Yes, I've been away too long. Thank you so much kay nag-request. Kadating nga sunata Sir June Sabado. Ayan. Dati nag-request si My Way. Ayan. Oh, it's their way. Ayan. Oh, may kan sika puntit ka nun eh. Tagsakit kan rusok ni kwa. Oh, sige, may kan ipaita mo dati request ni Diyan ka mo sila paki-request na may way sika. Ni Sir Maynard. Ah, diyan ka mo. Oh, padpadasan tayo dati may way da kakabsat. It's all our way. Pera bang bang. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friends, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I believe a life that's full. I traveled it in every highway, but more, much more than this, I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, and so it true, without exception. I planned each charted course, each careful step along the byway, but more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times I'm sure you knew when I beat up more than I could do, but to beat up when there was down, I ate it up and spit it out. I face it up and I stood tall and did it my way. This is your way. Of love, Hoy, laugh and cry. may labanan. Chik-chik. I've had my faith, my share of losing, Martial arts? and now inagaw nagbike ka. As tears subside, I find it all so amusing to think I did all that, and may I say, not in a shy way. Oh no, not me. I did it my way. For what is a man? What has he got if not himself?
Mission, dati bike si ka. Yes, ayan. Kas naisundot eh. Ito tayo mga po. Nakawagutang Sir Joel ah. Drive of deta sa mukang kanta ang deta kita. Pagpatpatang ka na. True. Nang alisod nagpatang ka na kita ikot. So nga, jak to kayo takantang, dati may win si ka. Bagim dun si ka. Wag lemeng kayon kunan kan nga ni malpasta. Gangbang sama deti. Yes, it was my way. Ay! Thank you so much for the 365 songs. Nakadagdelikado, nagtirequest na rin yung viewers. Bang, bang, bang. Puro amin kwa. Alanganin. Ayan, sa bali pa yung request naman pa, isagot na kendi kwa. Oh, aglumang ta ka nun si ka. Aglumagam nga ro doon Sino siya. pang isagutan natin sumaro no Asunata? Okay. Sino ta si ka Pons? Ponsi. Ay, dati kwa. Request ni Kumadrek Zenny Jose Basilio. Yes, ayan. Yan isang sagot naman para kinti pamilya ni Kumadre Zenny Jose Basilio. Ayan. Urek lang naglangot tayo dyan. Titawen ang naglaban. Kanito anak mon ragsa. Kas manawa ni Duen. Amang sina kadata. Ta iti may sang aldaw. Tarekto sakit. Di na bana ni patay. Ayak mo ating madayo. Yan man yan nga ulpit ni Gasa. Tapilit nga iniyate yung naka. Ania pa isang pitibiyang. Lumawan ka, ito'y dana. Lumagmatang ka, ladawa. Kaslaman lang, hindi kalma. Nga at ka, sibay ko. Napmuan lagip ke karayo. Yang mana yang naulpit ni Gasa. Tapilit nga iniyade yung naka. Aniya pa iserpit tibiyang. Lumawan ka, dito'y dana. Halabasha, Jeremiah Limpagunan and to Ambari Carpies. And to all our 103 viewers. And to Sir Mariate. Itantaawan ka din na. Kailiw ko parang arakok mo. Sa dinumanti ayan mo. Diyak ko pas patek kuken ka. Gaman yan nga ulpit ni Gasa. Tapilit nga iniyate yung naka. Aniya pa isang pitibiyang.
dito'y din na. Yep, Maria, ang ulpit ni Kasa. Napili nga iniyan yung maka. At iyapan serpentibiyan. Dumawan ka dito'y din na. At iyapan serpentibiyan. Dumawan ka dito'y din na. Yes, ayan. Nasa M. Alright, para man dati nag-request ka natin nga sumaruno as sunata kakabsat. Have you ever seen the rain? Isagot niya. Novena. Just. Ayan, tinag-request natin countdown ito tayo kakabsat. Final countdown po ba yun? Paki-comment po no isuday jay. Someone told me long ago there's a calm before the storm. I know, and it's been done for some times when it's always so there. I will rain the sunny days. I know, shining down like water. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? Coming down on a sunny day. Yesterday and days before, sun is cold and rain is hard. I know it's been that way for the time, till forever on it goes, through the circle fast and slow. I know, and it can't stop our wonder. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? Coming down on a sunny day. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? Coming down on a sunny day. Yes! Thank you so much. And to Christy Almoite, standby at request ni Sir June Bumanglag. Ayan, ipaimibit dati may sapay nga imuna nga request. Tayo agbilbilang ka ti Aldawon. Final countdown. It's the final countdown! Boss Markian Cruz.
Luis, Kyla, and Samara. O, 10 minutes pa. We're living together, but still it's farewell. And maybe we'll come back to earth, who can tell? I guess there is no one to blame. We're leaving ground. Will things ever be the same again? It's the final countdown. The final countdown. We're heading for Venus, and still we stand tall. 'Cause maybe they've seen us and welcome us all, yeah. With so many lives to go and things to be found, I'm sure that we know miss her so. It's the final countdown. Sir Jun Antonio. Hello, sir. Always welcome, Sir Mariate. The final countdown. Start by Sir Joel. The final countdown. Yes, malapit na ang ating anniversary. Hello, Ma'am Risa Agaran. The final countdown. Oh, it's the final countdown. The final countdown. The final countdown. Oh, it's the final countdown. We're living together. The final countdown. We'll always answer. It's the final countdown. Yes, that was the final countdown. O, ang nangalit ang countdown mo tan sika. Thank you so much. Hintayin to man nagkakaduan to no anniversary tayo. Okay, sa bali pa yung request mo ni Sir Joel. And to Sir June Agustin. Ayan, enjoy watching. And to Kumadra Janice Pasqua. I can't let go. Can't let go. I can't let go. You're part of me. Don't you know? Sir Willie Sahagon, Uncle Bobby Morales, and to Ma'am Elisa Garcia, Ma'am Eddie Lurna Ramos, Sir Romeo Lima, and to Lester. Also to Ma'am Terry Celis Batalya, and you watching po sa ating lahat.
si Sir Stanley M. Falcon. Uncle Nelson Manuel, and you're watching too. Pride DJs. And another requested song. Highway road to the midnight sun. Wheels go round and round on my mind. Restless hearts sleep alone tonight. Sending all my love along the wall. They say that there ain't no place to start a family. Right down the line between you and me. Your love in the music, man, ain't always what's supposed to be. Oh, girl, you stand by me. I'm forever yours. Lucky me. Lucky you. Jollibee ka na. Laklakan may ngunang putsi ka. Yes. Circus light under the big tower. We all need the clouds to make us smile. Yes, that was the version of Melvid Yes. ng Pitbully. Tim Burton. Yes. Whew. Thanks so much. Aray. Alright, kakabsa, di pa imiharan natin mabuti nga request si Tatangal daw. Request man pa lang kini Sir June Bumanglag. Sagsagot ang naman kini Dungdung Wet ng bakot. And isagot tayo para kini Ate Josie Arisa Tabukbok. Lay you down on a bed of roses. Well, these old birds hang over, whiskers can dry. The barkeeper's week's cook, and she's giving me the eye. Well, I might have said it, yeah, Yes. but I love so hard I think that I die. Oh, yeah. Napananan! Shuttle! Yes. Para man ka tayo tayo Bartok. Para ka tayo ni Tekrab. Sir King Acuña. Now as you close your eyes, know I'll be thinking about you. While my mistress, she calls me, stand in the spotlight again. Tonight, I won't be alone, but you know that don't mean I'm not lonely. I've got nothing to prove, for it's you that I died to declare. I wanna lay you down On a bed of roses. for tonight. I'll sleep on a bed of nails. Oh, I wanna be just as close as the Holy Ghost is, and lay you down. I wanna lay you down in a bed of
bed of roses. Yes, and hello to Sir Yes. John Atanlaja and to Sir King Acuña. As ito ang Calamarlito Manuel, thank you so much for watching and to Besh Narisa Agustines Choco Gazeta. Yan, tagay apo na uding nga nagbuya, mabalin yung to apong i-replay dati live play tatang. And here's, intay man nga rin po awagan dagiti birthday tatang aldaw, intay man payagad kantaan isuda itatanga, inda pa nagkasangay kakabsat. Kadwain da kami nga mangrambak, iti pa nagkasangay da, dagiti chikitings. Yes, and happy watching to Sir June Agustin. Bansalan, Pride, DJs. Basta nindot na tugar, Bansalan, Pride. Padapa dagang asing rarasa ako mablaan mangipagduyak-yak tanang tenga di aldaw apa nakaya na panagtao anak nuan gasak malangan nga naunos dagiti sabsabon nga umay miket ka isa kita ulo kastamet nga yawa miket ka kay naindayawa unay apalma tapno iso di pagita tirag-rag sa akmi awing na sa kapada ragukin ragsa mingaak nanayon tanak tenganin aldaw ang panagtao sabay di Diyos dailayan na kumag tasalunan mo biyake reka kintasinghen mo ang nagpaiduma napapala dagiti kasken ka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May you live long, my dear. May you live long, my dear. May you live long, may you live long, may you live long, my dear. Happy birthday to you. Happy birthday! Birthday to you. Happy birthday!
nakablawan din ang baga pa nagkasangay ni Sir Gerald Ansagay. Kastamatan kay Ma'am Christy Fuse, to Ma'am Maria Lian Kate Cruz, also to Apot. And of course, nagitag birthday nga talong nga chikiting Apuko. Apuko iti Victory Bandi. Bebe Kyla, Bebe Luis, and to Bebe Zamora. Ayan. Prinsesa. Before nga intayo kantaan datay kwa iba idagdag ita ha. Dagita special. Special cakes daman ipod kaditi mamada. Yan. Come on, mommies. Mamis, come siya. May kiti mamis nga timang tagapay ni Melvin. Para silaw. Para. Electric fan please kindly turn off. Ayan. Kasi ko namin kadwain da kami nga mga rambak ko namin kadagiti ag birthday tatangaal daw. Basta nindot na tuka, pansalan, pride, walo. Wow! Ang dagiti nga no makakita kami tikay ko gusto si ka charot. Di So ubing sweet. di ubing Masarap yan. hangko na padasan nag-cake si ka. Huwag na pang promise. Ayan. Hangko na padasan idi. Wow. Ayan. Sakbay da nga blow dati candle da. Ayan. Ano ti message? Sagiti naganak da. Mama. Napasubo. Oh, on Naalala the kayo. spot. Happy birthday. Ang eksakit ko, Maris. Apay ulo na ganam. I love you, baby. Happy birthday. Sisibad ka ka na. Ay, tanda ka ka na. Gaputahan pa nga makapag-wish ni Bebem. Iwi-wish am tulat ta isunan. Before nga blow, di pa i-message Siyempre, ni di pa Nanang. imot. Pagsabay dan tumot lang Happy birthday, anak ko. Agsigsangpat ka. Agbasa ka nga nalagi. Diyan lang. Di ba nagpipitas na kita mensahe ti Nanang Daya. Direct to the point. Sige. Agbilang tayo kakabsat Nakita yung viewers tayo at agbilang kayo mo. At the count of 3, puyutan nyo 3, 2, 1, blow! Apaw! Nagibas tayo kakay sika. Okay, kantante nga rin na, di ba ti kumanta? Agkurad. Hindi na maraman ang takis. Agbusingar. 1, 2, 3, manipod pa lang ti Victory Band Live Jam! Happy birthday to you! Yes, once again, happy birthday kadagiti at kasangay. Yes. And, Di kita cake ibati yung tisango thank you so much. Gusto patakaran. Ay, kurik! Electric fan, please. Yapaw. Ayan, kita-kits sa ito manan kakabsat. Yes. Thank you so much kadagiti timutog tatangaal daw. Ken dagiti dear sponsors tayo, our dear viewers, sapay kumatang kayo mamuma ken aging ganang intayo ag-celebrate the anniversary agkakadwa tay lata. Lalabda kayom amin. Balipud ti puso iti Victory Band Live Jam. Good night and good day, good vibes every day. Enjoy!